Phadi chwng Rom swimani 6ni 14 chwng abono khurulainai. Sumsok norokni bisingo kwplai ta wngthun, norok kerongni yago tongya, khairokma gwnang Kaitorni yago se tongo. Ang teisa pori phinai. Sumsok norokni bisingo kwplai ta wngthun, norok kerongni yago tongya, khairokma gwnang Kaitorni yago se tongo hwnwi sao oro. O elembak kokthai kokni bising Kaitor chini kwtal khe hamri khlai thung. Amen. Ang prarthana khlainani kokthai kokni bagwino. Kwthang Kaitor nono belai hambai. Prabhu, tini o chwng nini kokthai kok kisa swngna thangwi tongo. Phola bai kok sadi. Jotoni bwkhani dugar khulukdi. Mwthangnai Jisu mung bai suri sano. Phadi chwng tini haino hai Kaitorni kokno chwng chaphinai. Chwng Kaitorni kok chakha hwnkhe se chini phola tornai loknai. Chwng Kaitorni kokno khwnakha hwnkhe se chwng teibo kharaknai. Aboni bagwi oro sao, sumsok eba pap norokni bisingo kwplai ta wngthung hwnwi sao, je sumsok chini sakao rajotwo ta khlai thung hwnwi sao. Chini upore kwplai ta wngthung hwnwi sao. Karon chini Probhu Jisu Khristo already papno mechenwi paikha ba. O papno pap bai ta mechenjak di hwnwi sao. Pap bai ta klai di hwnwi sao. Chwng bahan bwtwini borok jaba chini langmao chaya chukya wngwi mano, kwbangma phai mano, kintu chwng sumsok bai ta mechenjak di hwnwi sao. Oro Bible o srai srai khe sao. Aboni bagwi chwng oro uansuk lainai je sumsok norokni bisingo kwplai ta wngthun, norok kerongni yago tongya, khairokma gwnang Kaitorni yago se tong hwnwi sao. Chwng tini o khairokmani kokno uansuk laino. Chini Kaitorni khairokma abo bahai. Actually, khairokma tamno hin, chwng abono tini kuthuk khe tini uansuk laino. Grace. Kaitorni khairokma grace abo bahai. Kaitorni khairokmano chwng jodi bahai hinwi sana thang khe abo tamni sana hinmale abo somudroni twi thukma sikni slai teibo kuthuk. Nokha bisi kuchuk, aboni slai teibo kuchuk. Ojon mabrwi maya abo hai jatni sao Kaitorni hamjakma. Boni hamjakma, je boni khairokma, abo swngcharni kunu manwi bai swi maya hwnwi sao. Abono Kaitorni khairokma bahai hinmale Kaitorni khairokma wngkha omo hai. Abo tabuk nokni kunu ekta khairokjaknani manwi tongmani ya, chini Kokborok bai abo word kwrwi. Kunu ekta manwi abo naisingjaknani manwi tongmani. Tabuk nokni chwngno, chwng emon patro, chwngno Kaitor horo khiklai rwna tongmani. Chwng omo hai patro tongmani. Chini juggono tamo tongmani, horo khiklai rijaknani tongmani chwng. Juggo kwrwi tongmano Kaitor hamjakmani hini, abono se khairokma hini sao. Grace, mercy tei grace bai differences tamo male grace wngkha bo Kaitor nijeni boni gun se hini sao. Khairokma. O khairokmani darwi se chwng tini mwthangjago. Aboni bagwi chwng tini o saboni saklomo tongnai hinmale Kaitorni khairokmani saklomo chwng tonglaiyano tini abono uansuk laiyan chwng. Kaitorni khairokmani saklomo tongwi bahai thangnai chwng abono twi tini uansuk laiyan chwng. Chwng nok nukhung halapjago tongmani tamni tongba karon yango sak tongmani bagwi chwngno saklom rimani bagwi chwng aro khakchangwi tongwi mano. Buphang tola rogo chwng aswk khangkhe tamo uansuk saklom rio. Aro lelai mano. Temporary phano aro lelai mano chini uansukmung phai abo. Hakhe phari chwng tini Kaitorni khairokmani tolao tonglaikha khe chini langmao tamo phaino. Chwng bo bwtwi yongno abono uansuk laiyan chwng Kaitorni khairokmani tola tongkha khe tamo. Juggo kwrwi tongmani. Keboni phano hamjaknani juggo kwrwi tongmani. Abo haino khairokmani se hino khairokmung, Kaitorni khairokmung khe abo. Chini o khairokmung bai pherok. Chwng to jeno phano khairogwi mano, kintu o khairokmung ya. Sobcheni o juggo tongmani no juggo khlai hamjakmani. Obo wngkha Kaitorni khairokmung. Aboni bagwi khairokmung tamo wngkha khe chwng nainai, Lobmung bijap 145 ni 8 o swijak tongo. Obo wngkha Kaitorni gun se hinwi sao, khairokmung tamo hwnmale Kaitorni gun se hinwi sao, 145 ni 8 o swijak tongo. Subraiyung wngkha khairokma tei hamjakma bai kuplung, doui joliya tei paiphlaiya hamjakmano saui pai manya hinwi sao. Khairokma tamo? Kaitorno se hino khairokma. Hakhe o khairokmani, o Kaitorni khairokmani gana o kebo kwrwi kintu. Chini o khairokmani bai ekya kintu norok ta uansuk di je, o ani khairokma bai Kaitorni khairokma ek nai hinwi. Tasingo bang saka. Kebo ri kisi kasak chumui phaijakno ang khairok hwnkhe abono hino khairokmani thwngno. Kintu Kaitorni khairokma khe teibo saka o. Jebo juggo kwrwi tongmani, abono hamjakmani sao. Obono sao oro, Subraiyung wngkha khairokma tei hamjakma bai kupulung hinwi sao. Aswk khe hamjago chwngno, aswk khe khairogo chwngno. Jeswk phano chwng chaya phano khlai tongdi, Kaitor chwngno hamjagwi tongo hinwi sao. Paithak jora hamjagwi tongo hinwi sao. Aboni bagwi oro sao, Subraiyung wngkha khairokma tei hamjakma bai kupulung, doui joliya tei paiphlaiya hamjakmano saui pai manya hinwi sao. Kaitorni hamjakmano chwng saui pai man glak. Bahai khe sunai, Kaitorni hamjakma tamo manwi bai sunai, tamo jinis bai sunai, bo borok bai sunai Kaitorni hamjakmano. Kaisa gan, Hindi gan tongo, Kaitor nini hamjakma wngkha somudro hai hinwi sao. Aro somudroni jodi chamis kaisa ang twi ni khang khe o somudroni tamo wngnai ba, tamo khoti wngnai ba? O somudroni tamo kamanai ba? Kunu phan kama glak hinwi sao. Thik amai se hamjakma hinwi sao. Chwng chamis kaisa se saiman grao kho. Kaitorni hamjakma aswk khe gobir, aswk khe kuthuk. Chwng aro pithibini jotto borok thangwi bo hamjakma pai glak hinwi sao. O hamjakma aswk khe kotor. Aboni bagwi Kaitorni je hamjakma tolao tongnai, Kaitorni khairokma je, khairokmani je jagao tongnai, aboni boni favor o mangse samung wngsinai hinwi sao. Jotto boni favor o. No uansuk nai ba? Ang je bektino khairok, ang boni favor o kok sanai, boni favor o ang thangnai, bono ang samortho khlainai, boni sumsok gwnang phano ang bono khoma khlai rinai. Abo hai bile Kaitorni khairokmani tolao bo abo haino. Kaitor sob somoi chini favor o tongnai hinwi sao. Ei, bono hamya sai ma glak. Ei, bono montro rwi ma glak. Bo ani khairokma tolao tongo. Aboni bagwi Kaitorni khairokma tolao chwng tongna nangnai. Tei kaisa jaga sao, Kaitorni aswk khairokma kotorno chwng bahai mannai. Kaisa lama tongo, ahaino tongmai abo. Jisu Khristoni bisingtwi hinwi sao. O Kaitorni khairokmano chwng bahai mannai, tamo khe mannai hinmale Jisu Khristoni bisingtwi hinwi sao. Swijak tongo John 1:17 o. Johon 1:17 swijak tongo, Kaitor Musini yaktwi kerong rikha, phiyaba khairokma bai kubui sokphaikha Jisu Khristoni yaktwi hinwi sao. Khairokma tei kubui sokphaikha saboni bisingtwi khe Jisuni bisingtwi hinwi sao. O khairokma abo tamo jinis? Chwng tini abono kuthuk khe uansuk laino. Khairokma ekmatro Jisu Khristoni bisingtwi phaikha, hai khe chwng Jisu Khristoni bisingtwi thangna nangnai, Jisu Khristoni andro tongna nangnai, hai khe chwng o khairokmani andro tongnai hinwi sao. O khairokma tei kaisa tamo jaga samale, o khairokma tei paiphlaiya jat. 2 Timothi 1:9 o sao, khairokma tei paiya jat hinwi sao. Paiya jat o khairokma hinwi sao. Aboni bagwi norok thani ang obono koimung. Norok kunu dino kha ta bai di. Chwng borok sometimes miss wngwi thang mano, misunderstanding wngwi thang mano. Yak lai thang mano. Yapri kaslai klai thang mano, rimwi klai thang mano. Kintu Kaitor sao, "Ani hamjakma paiphlaiya," hinwi sao. Nini bagwi je ani hamjakma tongmani abo paiya kho hinwi sanai. Kaitorni hamjakma, ani bagwi je hamjakma tongmani, Kaitorni o hamjakma abo tei paiya jat. Kaitorni dugar sob somoi khulukjak, Kaitor aswk kheno maya gwnang. Aboni bai Kaitorni hamjakma tola tongkha khe chwng sai diba, Kaitor jodi khairok kha khe ang khlai mano. Kaitor jodi khairok kha khe ang tini kwthang tongnai. Kaitor jodi khairok kha khe ang tini chamung kaham chanai. Kaitorni khairokma se joto nangkukgo. Joto o swngchar ha duniya tini o tongwi tongmani bo karon ekmatro tamo Kaitorni khairokmani bagwi se. Tini ostitto tongmani ekmatro Kaitorni khairokma tei kunu phano ya hinwi sao. O je khairokma chwng abo bahai mannai hinmale Roman 3:24 o tamo sa abo magana hinwi sao. Kaitorni khairokma aswk damni abo magana hinwi sao. Kunu rang bai ya, kunu pun boli rimani bai ya, kunu samung khlai manmani ya. Kaitor abo nije nije magna rimani hinwi sao, it is free. Jotoni bagwi free hinwi sao. Je twi kangnai borok, "Phaidi, magna ning phaidi," hinwi sao, kunu rang nanglak hinwi sao. Chwng tini o magna Kaitorno mankha. Chwng kunu samung khlaiya khe Kaitorno mankha, aboni bagwi abo free hinwi sao. Aboni bagwi o khairokmani andro tongna nangnai chwng, o khairokmani andro tongkha khe chwng tamo wngnai hinmale Hibru 12:15 swijak tongo. Kaitor bai khairokjaknani kepleya twi khe hus wng bai di hinwi sao. Kaitor bai khairokjaknani kepleya twi khe hus wng bai di, buphang kakha hai wngya twi khe hus wng bai di, omo twi buphang torwi bini khama bai buini hamya khlai hinwi sao. Ta khadi hinwi sao, ta khadi hinwi sao sino. Chwng Kaitorno manmani yagulo chwng kwbangma borok khaui thango. Chini agini soba phai paio. Chini agini tomung phai paio chini langmao. Abono khamani, buino hamya khlaimani o je khamung. Aboni bagwi Kaitorni khairokma keplai mano. Jodi agini soba phai mankha khe chini thani o. Agini tomung teisa phai phikha khe Kaitorni khairokma keplai thangnai. Aboni bagwi Kaitorni khairokma tolao tongdi hinwi sao. Kaitorni khairokma tolao tongnai khe chwng tamo wngna nangnai? Chwng boni khairokma bo khairokjakna jat twi ma tongnai, kepleya twi khe ma tongnai, tei kung chukya twi khe ma tongnai, tei sakni uansukmao chwng kha berayaui Kaitorno chwng totally kha ma bera suknai. Abo hai. Tei kaisa jaga sao Kaitorni khairokma wngkha o limitless hinwi sao. Abo tei paiphlaiya, tasing saka ang tei paiphlaiya hinwi. Phari Kaitorni khairokmani tola tongkhe tamo wng? Tini tasing saka. Nok tola tongkha khe chwng khakchango kisisa le watwi phaiglak, watwi nobar nanglak hinwi. Lama lampri himwi thaphuru buphang tola tongkhe chwng kisisa aram nango, buphangni tola tongkhe sampili mano, thanda mano, sakolom mano hinwi. Kaitorni khairokma tola tongkhe tamo wng? Manle number 1, Ephes 2ni 8, 9 o swijak tongo. Kaitorni khairokmani bisingtwi se norok mwthangjago hinwi sao, number 1 sobse nangkukmani. Chwng mwthangjak kha. Kaitorni khairokmao tongkha khe chwng mwthangjak kha hinwi sao, phiyokjak sukha, mukti mansukha, muks mansukha. Paiphlaiya horni kundolo chwng klaiyaui Kaitorni tongmani jagao chwng mol brum brum tongnani bagwi chwng lenglama mankha hinwi sao. Kaitorni khairokma tola tongkhe tamo wng chwng? Ek number khe mwthangjak kha, save. Mwthangjak ano kok ya. Already chwng seal rijak kha hinwi sao. I borok mwthangjaknai hinwi sainajak kha. Parao borok kwbangma tongo. Haiphano Kaitor chwngno saina kha alada khe, obono ang mwthangnani bagwi. Chwng mungsa chwng manwi sainai, saitamnani tuba, obo ani bagwi, ani nijeni bagwi ang kaham sainao, chwng borok se amai sainao khe, Kaitor bo ama hino, o borokno ang saina kha alada khlai. Norok bui bai tulona rwna ta thangdi. Swngcharni borok hai norok ta khachik di. Swngcharni borok tongtwi, swngcharni borok chatwi ta chadi, abo bai ta sulai di norok. Chwngno tamni alada khe saina kha ba? Chwngno tamni juda khe saina kha ba? O juda tongmani bagwino tini swk borok chwngno tabuk phano jeswk phano kaham tongdi, borokno juda nugo, Khristian rok juda. Aboni bai kisa naislejak twi wngjagwi thango Khristian rok. Hamya wngma haino wngjagwi thango Khristian rokno. Juda khe nugo Khristian rokno, tamni kubuino juda no chwng. Norok abo bai ek hinwi ta uansuk di. Chwngno juda kheno khagwi nakha Kaitor. Alada kheno khagwi nakha, tamni male mwthangnani bagwi alada bai khaina kha hinwi sao. Chwng mwthangjak kha. Mwthangjak borok hai khe tong di. Chwng mwthangjak borok mwthangjak hai khe tong di. Chathani, ningthani, samung tangthani joto jaga Kaitorni mung lobjana nangnai, kintu ang abono bar bar sao. Bo jinis bo samungo Kaitorni mung lobjak kaham khe samung khlai di. Tei kaisa jaga nainai Kaitorni hamjakmani saklom tola ari, Kaitorni khairokmani saklom tola tongkha khe tamo male Kaitorni Phola Kwthar mano hinwi sao. Galatia 3ni 2 o sao. Galatia 3ni 2 o sao, "Ano o kok thaisano sadi, kerongo tongnai hai khlai norok Kaitorni Phola de man, eba kothoma kahamno khnaui poito khlai de man?" hinwi sao. Chwng Kaitorni khairokma, Kaitorni hamjakma kothoma kaham khnaui se chwng tini o Kaitorni Phola Kwtharno mano, kerongno riksaui ya, Sabat salno khlai ya. Kaitorni khairokmano chwng bahai khe mal kothoma kaham. Boni o khairokma tolao tongwi chwng tini Phola Kwthar bai joto koboljak jak. Norok hino na o ma o phola bai bahai ang bahai sai manani. O phola no chini bibego kok sao kaham hamya o. Samung hamya thangtani o bo suban sanai, alert dinai, kakma jaga o bo chini gyan buddhi rinai hinwi sao. Phola Kwthar bai chwng twi duljaknai nangnai. Tini sik jora Phola Kwthar tongwi tongo. Thwiyasak jora Phola Kwthar bai tongwi thang nangnai chwng. Abono chini aste aste khe maturity twlangnai. Kaitorni phola chini tola twlangya do. Kaitorni phola kintu chini poito belliya. Twrwk, twrwk, twrwk chwng je sik somoi thangrwrwk, somoi thangrwrwk dong nai naina ba. Ek mas sakang ang ani biswas bo jaga. Tabuk ang ek mas yang basing phaikha ani biswas bo jaga mle ragwi tongo. Emon din phaiano salsa maturity tongwi thangano kaisa level o sogwiano. O level ni tola tei poito tei tola khor glak. Buji sidi ang maturity wngkha. Ongwi tongo, wngkha. Tei kaisa jaga tamo tong hwnmale 3ni 5 o nainai, Kaitorni khairokmani tola tong hwnkhe Kaitor miracle samung khlai hinwi sao. Kaitorni khairokmani tola tong hwnkhe Kaitor miracle samung khlaio. 5 o tamo sa, kerong tongma haino khlaima bai da, eba kothoma kaham khnaui poito khlaima bai da, Kaitor norokno phola ri, phiya norokni bisingo hao nukya samung khlai hinwi sao. Saboni andaro tongwi sini Kaitor tini je uanama singcha samung khlai ba? Kaitorni khairokmani tolao tongwi chwng tini uanama singcha samung khlaijago. Uansugwi nainai ba tini o ang samung hamya uansuknai, samung hamya khlainai, jodi ang abono khibi phai mankhe abo hai miracle samung tei kwrwi hai se. Tamo bithi je ano o jagani yakni khibi phaikha, Kaitorni khairokmani andaro tongmani bagwi chwng tini o. Chwng dire dire chini hamyarokno, chini chayarokno chwng spot ma khlainai. CID nai norok baksa baksa CID naio na. Chini bisingo bo CID ma khlainai chwng. Ani bisingo tamo chaya wngwi tongkha, tamo hamya wngwi tongkha nomnani bagwi. Chwng sak sak jodi sai mankha abo hai kotor kok tei kwrwi. Ani bul no chwng nomwi mankha kwrwi. Tei kaisa jaga nainai, 2 Pitor 3ni 18, 2 Pitor 3ni 18 o swijak tongo, norok chwngno mwthangnai Subrai Jisu Khristoni khairokmano teibo se sirwk rirwk di, bono teibo saui man rwk di, Tabukni simi mol brum brum bo chwngsacha wngthung hwnwi sao. Chwng aste aste khe Kaitorni khairokmao tongwi nai, Kaitorni hamjakmao tongwi nai chwng aste aste khe torrwk wngna nangnai hwnwi sao. Tamo sao oro, norok chwngno mwthangnai Subrai Jisu Khristoni khairokmani teibo swrwngdi hwnwi sao. Teibo saimandi, teibo saimandi. Khristoni bisingo tongwi chwng growth wngna nangnai. Growth wngna nangnai chwng, teibo kuchugo kana nangnai hwnwi sao. Aboni bagwi oro sao personal growth. Kaitorni khairokmani saklomo tongkha khe chwng bisingo chini growth wngwi phainai hwnwi sao. Poito o chwng growth wngwi phainai hwnwi sao, twrwk twrwk khe. Tei kaisa jaga nainai, chwng Kaitorni khairokmao tongkha khe joto trial no chwng face khlai mannai hwnwi sao, joto problem no chwng face khlai mannai. Chwng ready wngwi tong mannai. Chini langmao tamo problem phai, chwng aboni bagwi face khlai mannai hwnwi sao. Kaitorni khairokmao tongkha khe Kaitor omo hai khe chwngno hamari khlaio. Chwng joto trial no face khlai mannai hwnwi sao. Joto hamyano chwng face khlai mannai. Khristoni khairokmao tongkha khe chwng bel phano chwng katwi thangnai hwnwi sao, katiwi thangnai hwnwi sao. Chwng handle khlai mannai joto situation no. Khristo o tongdi, Kaitorni khairokmao tongdi, Kaitorni khairokma chini sakao norjaya twi khe chwng ma tongnai. Chwng saimano bo hai khe tongnai, chwng khanai bo phaikha. Last omono porwi ma thak se ono. Jud 24 o porinai. Norokno khlainani yakni katriwi mannai, norokno majra kwrwi khe tongthok riwi bo chwngsacha wngwi tongthani bachariwi mannai hwnwi sao. Kaitorni khairokmani bisingo tongkha khe Kaitor chwngno katriwi tangnai hwnwi sao. Save khlainai hwnwi sao. Bo abono narigwi tonnai hwnwi sao, khatwi tonnai hwnwi sao. Phari abono nong thani o, obono kwcharmung. Chwng Kaitorni khairokmao tonglainai, Kaitorni hamjakmao tonglainai, je kunu jorao bo, je kunu poristitio bo, obono chini bwkhao tongna nangnai Kaitorni khairokmao ang tongo, uanana nangya. Kaitor ano hamjagwi tongo, uanana nangya. Phadi chwng omo kheno poito twrwk twrwk khe raglainai.